Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak bardzo łatwo ustawić swój program FreeSound Recorder tak, aby nagrywał w bardzo dobrej jakości swoje audio. Po pierwsze, otwórzmy nasz program. Jak widzicie, pokazało nam się okienko, wersja jest 12.8.2. OK, do rzeczy. Klikamy na klawisz Options i znowu nam się jakieś okienko pokazało. Tutaj możemy wybrać format, w jakim chcemy zapisać swoje nagrane audio. Ja polecam Wam MP3. W tym okienku wybieramy sobie, gdzie chcemy zapisać nasze nagrane audio, jak już nagramy. No i dajcie sobie te zaznaczcie sobie te dwa kwadraciki, Audio make file name, date and time i set the main dialog topmost. Na hotkey. Hotkey jest taka opcja, która pozwala nam nagrywać swoje audio po naciśnięciu jakiegoś klawisza. W moim przypadku jest to F5, Start Recording, czyli tym klawiszem zaczynam nagrywać swoje audio, a skończę swoje audio klawiszem F6, Active Hotkey, czyli że są aktywne, że będą działać. Na Schedule nic nie zaznaczamy, Automatic Gain Control też nic nie dajemy i Voice Active System też nic. OK, czyli już mamy, powiedzmy, w połowie jesteśmy, w połowie już ustawili ten nasz programik. W Record Mixer polecam Wam dać głośność główną i Record Device to jest urządzenie, jakim nagrywamy, w moim przypadku jest to mikrofon, i Volume, czyli jak chcemy, to możemy trochę ściszyć, trochę podgłośnić. Zwróćcie uwagę, że jak na przykład dam wysoko, to tutaj, jak mówię, pokazuje się na przykład napis Volume is too high, a jak dam nisko, to w ogóle praktycznie tych nie widać, tych paseczków, jakieś tam lekkie, jak już, dobra, mniejsza. Ja polecam Wam tak czy siak ustawić na 70%. No i balans. No polecam Wam dać na 50%. I tak, jeszcze jak naciśniemy, o właśnie, ten przycisk, pokaże nam się tło takie białe, w którym jak na przykład skończymy nagrywać swoje audio, pokaże nam się, że skończyliśmy, będzie można od razu stąd otwierać. Tym naciskamy, żeby znowu wrócić. Advanced wszystko. No dobra. Link do pobrania tego programu będzie w opisie tego filmiku, także mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Czekajcie na następne poradniki na kanale Cytrus Światek 6. Na razie żegnam się z Wami, Cytrus. Cześć.